الله أكبر الله أكبر. Риба дыдэри къэвгъанэ, шэч зыхэлъу мыр рибауэ пӏэрэ, мырибауэ пӏэрэ зыхужыфӏэри, ари къэвгъанэ, жиӏэурэ. Джэдыр псывэм хомылъхьэ ипэкӏэ, япэщӏыкӏэ цы тепчу итӏанэ псывэм хэплъхьэ хъунуращ, жаӏэу. Фызэрихьэлӏа ауэдэ? Пэжыр, пэжым теухуауэ гур мамыру щытщ, пцӏым теухуауэ гум зызэредзэ, жери икӏи. Нобэ епщыкӏузанэ хьэдисым доджэ Имам ан-Нэуи рахьимэхуллах и тхылъ хьэдис плӏыщӏ Аль-Арбаин зыфӏащам, зыфӏищам щыщу. Епщыкӏузанэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Алий, Алыхь арэзы зыхуэхъуным и къуэ Хьэсэн. Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и пхъурылъху. Абы и мызакъуэу и Райхьанэ хужиӏэу щыта езым. Райхьанэр удз гъэгъа мэ дахэ къызыпихра. Апхуэдэкӏэ еджэу щыта абы икӏи и къуэшми. И къуэшыр Хьусейн. Апхуэдэу фӏыуэ илъагъут айтӏури. Лӏо жиӏэр Аль-Хьэсэн, Алыхьым и лӏыкӏуэм алейхи сэлату уэсселам жиӏэу сэ зэзгъэщӏа, схъума жери икӏи. Даӏ ма ярибукэ иля ма ла ярибукэ. Шэч къозыгъэхьыр къэгъани, шэч къозымыгъэхьыр къащтэ, жери. Шэч зыхэлъыр къэгъани, шэч зыхэмылъыр къащтэ, жери. Мис апхуэдэу псэу жиӏэурэ сыт теухуауэ икӏи? Мис ар къызэщӏэкъуауэ куэд къиубыду алейхи сэлату уэсселам жиӏа псалъэхэм ящыщщ зи и гъащӏэм сыт хуэдэ лъэныкъуэми. Ар гьибадэт ӏуэхуу щрырет, мыкӏэ муамэлат зыхужаӏэм щыщу щрет. Мыкӏэ махуэ къэс дызэрихьэлӏэ ӏуэху гуэруи щрырет, дэнэ дежкӏи абы дытету щытмэ, нэхъ тыншу дызэблэкӏыну, нэхъ тыншу ди ӏуэхур дэкӏыну. Мы хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Ан-Нэсаи, Ат-Тирмизи, нэгъуэщӏхэми къаӏуэтэжа, иджыри къэс дызэблэкӏахэр Аль-Бухъари, Муслим жиӏэурэ кърикӏуа, ауэ мыбдежым дей Ан-Нэсаи, Ат-Тирмизи. Ахэра къыхэщыр. Ауэ абы щхьа къэмынэу езы хьэдисыр пэжу къалъытэ. Аль-Хьэсэн дей къэдгъэзэжынщи, Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и пхъурылъху да. Пхъурылъху хьэрыпыбзэкӏэ сибтӏ, сибтӏкӏэ йоджэ. Абы ехьэлӏауэ алейхи сэлату уэсселам жиӏахэм ящыщщ мы Хьэсэн теухуауэ, Мы Хьэсэн сэйидщ, жиӏа. Мы си къуэр, си къуэм къригъэкӏыр си пхъум и къуэр, жиӏэура, ауэ езым езым и кӏуэцӏым занщӏэу къикӏауэ щымыту щытым икӏи ауэдэу еджэу щыта. Сыту куэд къыщӏоупщӏэ абы цӏыхум езым къилъхуауэ щымыту щытмэ, зыщыщыр и кӏуэцӏым къикӏауэ щымыту щытмэ, абы Си къуэ, нэгъуэщӏ жыпӏэу уеджэ хъуну жари икӏи. Мы си къуэр сэйидщ, жиӏа. Сэйидыр пщӏэшхуэ зиӏэ цӏыху, нэхъыжьыфӏ, тхьэмадэ зыхужаӏэм хуэдэу. Ауэдэу хъунущ, жиӏэура. А мыбыкӏэ Аллаху Тэхьэлам муслъымэнхэм ящыщ гупышхуитӏ зригъэкӏужынущ, жиӏа, зригъэкӏужыну. Икӏи зэрыжиӏам ещхьу, алейхи сэлату уэсселам, ар къэхъуа и адэр хъалифу щыщытам, Алий дунейм щехыжам, абы иужькӏэ Аль-Хьэсэн уэра нэхъ зыхуэфащэ жари икӏи унафэщӏу хахауэ щыта. Ауэ абы хэтуи Муауие и лъэныкъуэкӏэ абдежым дежкӏи абыи нэхъ хуагъэфащэ нэгъуэщӏ зы гупи щыӏэт. Арати, абы псалъэмакъышхуэ къикӏынут, абы зауэ къикӏынут, абы щхьа лъы ягъэжэнути, абдежым де Аль-Хьэсэн сэ сэр щхьэкӏэ лъы ягъэжэну сыхуейкъым, жери икӏи Муауие къыхуигъэнауэ щыта ӏуэхур. Мис ар абы хуахьа цӏыхухэм. Аль-Хьэсэн и къуэш Хьусейн нэхърэ нэхъ лъапӏэу ябж, къапщтэмэ. Дэ дэ а сахьабэхэр лъапӏэныгъэкӏи зыхыдодз дэ. Ар и къуэшым япэ ит а къэкӏуа хьэдисхэм ипкъ иткӏэ. Ауэ ара пэтрэ шиитхэм япэ ирагъэщыр хэт? Хьусейн япэ ирагъэщыр. Хьусейн нэхъ къыхаха, Хьусейн нэхъ ягъэлъапӏэ. Хьусейн ауэдэу щӏэхъуар Алыхьым ещӏэри. Цӏыхум дэ лей гуэр къыщытехьам и дей Хьусейн яукӏауэ щыта дэ. Ауэдэ лей къызытехьам нэхъ зыкӏэращӏэ цӏыху, абы нэхъ къыщхьэщыжыну. Мис ауэдэ гузэвэгъуэм сытми нэгъуэщӏ ещӏ цӏыхум я гупсысэкӏэри, абы къыхэкӏкӏэ Хьусейныр япэ ирагъэща хъуа, ауэ ипэжыпӏэкӏэ Хьэсэнра япэ итыр а зэкӏэлъыкӏуэкӏэм утету щытмэ. Райхьанэ жерикӏи жытӏа ар, абыкӏэ еджэу щыта Хьэсэнми Хьусейнми бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Райхьанэр Урысыбзэкӏэ базилик жыхуаӏэра? Пщӏэрэ ауэдэ удз гъэгъа? Адыгэбзэкӏэ хэт ищӏэрэ? А? Урысыбзэкӏэ ерагъкӏэ тхузэгъэщӏауэ аращ. Адыгэбзэкӏэ къыфхуэщӏэмэ къафщӏэ ар. Сытми ар мэ дахэ къыпихыу удз гъэгъа дахэ гуэрщ ар. Шхыныгъуэхэми халъхьэ. Мис ауэдэкӏэ еджэу щыта абы. А зэкъуэшитӏым. Мы хьэдисым нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэрхэри иӏэу нэгъуэщӏыпӏэхэм дей къыщыхощ. Псалъэм и хьэтыркӏэ пэжым, пэжым гур нэхъ тозагъэ, пэжым теухуауэ гум нэхъ зегъэпсэху жиӏэу. Пцӏым теухуауэ гум шэч къехь, гум зызредзэ жиӏэу. Мис ауэдэуи щыӏэ. Мыуэдэ жыӏэкӏи щыӏэ, зыгуэр ущыхуейм и деж, уи ӏэр уи гум телъхьи, жи. Хьэрэму щытмэ, а ӏуэхур уи гум зигъэсысынущ, зридзэ хъунущ. Ауэ хьэлэлу щытмэ, уи гур щабэу, мамыру щытынущ. Мис апхуэдэ жыӏэкӏи щыӏэщ, ауэ ар нэхъ зыхуагъэфащэр Атӏа табииным и псалъэ. Мыдкӏэ сахьабэхэми абыхэм ещхьу жаӏауэ езыхэр езыгъэджэжа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏам тражыӏыхьыжауэ нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэрхэри щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибн Мэсуд Моду жеӏэ, Шэч хэмылъу жи шэч къозымыгъэхьу миниплӏ ӏуэхугъуэу щыӏэу. Узезыхуэр сыт шэч зыхэлъ гуэр къэпщтэну, шэч зыхэлъ гуэрым ухэӏэбэну, жери икӏи. Мис ар абы щыщ Умар, радиаллаху анху, Дэӏу риба уэ рибэ, жери икӏи, мис ауэдэу Дахэу жиӏауэ щыӏэ. Рибар фощӏэ. Рибэр шэч къэхьынра. Рибари, рибэри къэвгъанэ, жи. Къригъэкӏыр, риба дыдэри къэвгъанэ, шэч зыхэлъу мыр рибауэ пӏэрэ, мырибауэ пӏэрэ зыхужыфӏэри, ари къэвгъанэ, жиӏэура фыкъелыну фыхуейуэ щыту щытмэ. Сытми мы хьэдисым дыкъызыхуриджэр Мис апхуэдэу гурыщхъуэ къызыхуэтхь хьэлэлу пӏэрэ е хьэрэму пӏэрэ, е хъуну пӏэрэ, е мыхъуну пӏэрэ, е мыбыкӏэ дыкъелыну пӏэрэ, хьэмэ мыбыкӏэ дыхилъэфэну пӏэрэ? Жытӏэу мис апхуэдэу гурыщхъуэ къэтхьу щыт ӏуэхугъуэм теухуауэ дыкъызытеувыӏэнра, гурыщхъуэ зыхэмылъым ди ӏуэхур тетщӏыхьынра, хьэлэл къабзэм теухуауэ муслъымэным и гум зыми шэч къихькъым, гурыщхъуэ илъым, абы теухуауэ и гур мамыру щытщ. Хьэрэм къабзэм теухуауи ара, ауэ мис абы я зэхуакум дэтым теухуауэ, мис абы теухуауи муслъымэн нэхъ нэгъэсам и гу и гур мызагъэу щытщ. Мыбы и щапхъэу нэхъ къыдгурыӏуэн папщӏэ а шэч зыхэлъыр къэгъани, шэч зыхэмылъым тещӏыхь жиӏэр уэ нэхъ гъунэгъу къэтщӏын щхьэ, псалъэм и хьэтыркӏэ андезыр къэтщтэнси, Цӏыхум шэч къихьа андез иӏыгъыу пӏэрэ, хьэмэ имыӏыгъыу пӏэрэ жиӏэу. Ауэдэм и дей хьэдисым жиӏэр сыт? Шэч зыхэмылъым тещӏыхь, жиӏа. Дауэ дызэрищӏыну? А? Аха, фощӏэ зэрыжыфӏэмкӏэ. Шэч зыхэмылъу ищӏэжым нэхъ трищӏыхьынура? Къызэрищтар пэж дыдэу ещӏэж. Ауэ зэрыкъутар теухуауэ шэч къехьри, абы зытрищӏыхьынур къищтауэ. Ара? Е зэрикъутар, андезыр зэрыкъутар пэж дыдэу ещӏэж. Ауэ абы иужькӏэ къэсщтэжауэ пӏэрэ е къэзмыщтэжауэ пӏэрэ жери шэч къехь. Зытрищӏыхьынур сыт? Зэрыкъутам. Мис апхуэдэурэ нэмэзым дей ара? Нэчыхьым теухуауэ къащти, мыри къохъу. А нэчыхьыр щатхым щыгъуэ щыхьэту щытахэм, пэж дыдэу а щыхьэт пэжу, а шэртхэр хэту щытауэ пӏэрэ жиӏэу абы щӏэупщӏэж щыӏэ. Гузавэу, ди нэчыхьыр хъуауэ пӏэрэ жери. Зэфӏэкӏа зэмани дэкӏауэ. Лӏо абы жепӏэн хуейр? Тхыжын хуейщ, хъуам, зинэ хъуащ жыпӏэу, ара зэрыжыпӏэнур? Нтӏэ сыт жыпӏэнур? А? ӏуэхур блэкӏамэ зэфӏэкӏащ жыпӏэ. ӏуэхур блэкӏамэ зэфӏэкӏакъым. Атӏэ ӏуэхур блэкӏамэ ӏэмал зэриӏэкӏэ пэжым хуэпхьыфыну щытмэ, хъуауэ ауэдэу зэпкърыпхыфыну щытмэ, зэпкърыпхын хуей. Мис а гьэкъд жаӏэ абы. Мис ауэдэу зэращӏылӏэ ӏуэхугъуэхэм ӏэмал зэриӏэкӏэ щыблэкӏам и дей хъуауэ мис ауэдэу пхузэпкърыхыну щытмэ, зэпкърыхын хуей. Ауэ пхузэпкърымыхынумэ, зэпкърыпхынукъым, блэкӏащи, блэкӏащ жумыӏэу. Тэмэм. Нэгъуэщӏ щапхъэ. Быдзышэ теухуауэ Модиз бжыгъэкӏэ сабийр ефауэ щыту щытмэ, итӏанэ хьэрэм мэхъу, ауэдиз мыхъуамэ, хьэрэм хъукъым, жиӏэу, хьэрэм зыхуохъу, жиӏэу. Фыщыгъуазэ абы? Ар нэхъыбэм къызэращтэр тхуэ. Тхуэ ефэгъуэ ефауэ щыту щытмэ, хьэрэм зыхуохъу а цӏыхубзым и бынхэмрэ мыдрей иригъэфамрэ. Ауэ тху хъуауэ пӏэрэ, хьэмэ мыхъуауэ пӏэрэ жари икӏи, е плӏыщ, е тхущ жаӏэу мис ауэдэу шэч къахь. Лӏо зытращӏыхьынур? Тхура хьэмэрэ плӏыра? Плӏыра зытещӏыхьын хуейр? Дэ плӏыра шэч зыхэмылъыр? Етхуанэм шэч хэлъщ. Аращи, плӏыуэ къыбощтэ. Мис ауэдурэ, езыр тӏэкӏу зэхэхауэ къыбгурыӏуэн хуей, къыбгурымыӏуэу щытмэ, зыхуэмыхьыпхъэ гуэрым хуэпхьынкӏэри хъуну. Мыкӏэ мис а шэчым нэхъ щыхъума хъун папщӏэ, а дяпэ ита щӏэныгъэлӏышхуэхэм, имамышхуэхэм, цӏыхушхуэхэм я дуней тетыкӏа гуэр мыбдежым дей къэтхьын. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Ибн аль-Мубарак итхыжахэм, жиӏэжахэм щыщщ Хьэссан ибн Аби Синан жери икӏи абы и щӏалэ игъэлажьэу зыгуэр иӏэти, абы къыхуитха жи щӏыпӏэ щыӏэу, мыуэду фошыгъу къызыхащӏыкӏ, мис а къамыл жыхуаӏэр, фошыгъу къамыл жыхуаӏэр, ауэдэ зыгуэр Уз гуэр къахыхьауэ мы гъэм къэхъунукъым, жиӏа. Аращи, фошыгъу зиӏэм и дей кӏуэи нэхъыбэу къыщыщэху, жиӏа. Къывгурыӏуа щӏыжиӏар? Дэ щыӏэнукъыми, ауэдэ хъыбар щыӏэщи, кӏуэи фошыгъу къэщэху, жери мыуэдэм и дей. Арати, кӏуэри куэду къищэхуа фошыгъу. Зэрыжиӏам хуэдэ дыдэу а гъэм Фошыгъу хъуа, мобы фошыгъу куэду иӏэти, лъапӏэу, фӏыуэ къыхуищӏу ища сытми. Иужькӏэ и гум зэрихуэу щӏидза мобы. О, Хьэсаным, тэмэму тщӏауэ пӏэрэ, дымыщӏауэ пӏэрэ, жери. Арати, бгъэдыхьэри жриӏам мыуэду, а сэ си щӏалэм мыуэду хъыбар сигъащӏэри, абы тещӏыхьауэ къэтщэхуауэраси, Мыбы теухуауэ си гур загъэкъым, жери икӏи. Уи гур мызагъэми, иджыпсту къызжепӏащи, сэ хьэлэл пхузощӏ, жиӏа. Хьэуэ, итӏани си гур загъэкъым, жери, мис ауэдэу къыкӏэрымыкӏыурэ икъутэжауэ щыта, и уасэри иритыжауэ щытащ, жери икӏи. Мис ар абы и щапхъэ шэч къыщыпхьым дей къэбгъэнэну. Ауэдэ дыдэу Юнус ибн Убейд нэгъуэщӏ щапхъэ. Зыгуэр къыщищэхуным и деж игъакӏуэт цӏыхури, мыуэдэу жригъэӏэт. А къыздэпщэхунум и дей, а хьэпшыпыр зейм и дей, абы жеӏэ, жиӏэт. Хьэпшыпыр тщаси, дыхуэныкъуэси къыдэщэ иджы, жеӏэ. Зэрытщар, зэрикӏар жеӏэ, жерикӏи. Лӏот къригъэкӏыр? Къывгурыӏуа щӏэгузавэтэр? А? Ар къыдгурыӏуэн щхьэ мыбыхэм тӏэкӏу нэхъ пэгъунэгъуу дыщытын хуей ара модэ цӏыхухэм я гупсысэкӏэ? А? Нтӏэ, ауэдэ хьэпшыпыр зэрикӏыр, ауэдэ хьэпшыпым щӏэупщӏэ зэрыщыӏэр, ауэ сытми къызэрамыщтэр, зэщӏыр, мис ауэдэу. Абыхэм, хьэтэ ауэдэ, ауэдэхэм хуэсакъ жиӏэурэ. Ибн Сирин, нобэ фэ зыуи къыффӏэмыӏуэху, къыффӏэмыӏуэхуу щыт ӏуэху теухуауэ 1000 абыхэм я зэманым щыӏа ахъшэ гуэр 1000 къигъэнауэ щыта, сеӏэбынукъым, къэсщтэнукъым, жери, жерикӏи ари къыхощыж. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ иджыри. Мис апхуэдэу Аль-Хьэджадж ибн Динар жерикӏи зыгуэр иӏэти, Басрэ къалэм игъэкӏуащ иригъэщэну. Кӏуэи, ущынэса махуэм къыщекӏуэкӏ уасэмкӏэ щэ, жерикӏи. Арати, мор нэсри, щӏэупщӏэ нэгъуэщӏри, уасэр ехауэ пуду къыщыхъуа. Арати, зэман гуэр дигъэкӏри, дэкӏуеиж уасэри, итӏанэ нэхъ лъапӏэу ища. Иужькӏэ къыхуитха мыра зэрыщытыр, жери. Арати, дэ сэ жысӏам утетаӏым, сыкъэбгъэпцӏа, сэ апхуэдэу бжесӏаӏым, мыр мы тхылъым иджыту мы тхыгъэ къыныпхуэсхьам укъызэреджэу а абы къыщӏэпха ахъшэр псори сэдэкъэуэ абдей дэсхэм яхуэугуэш, жери унафэ хуищӏащ. Мис ари абы и щапхъэ. Мис апхуэдэурэ щыӏэщ щапхъэ дахэхэр. Мыкӏэ Аӏишэ радиаллаху анхьам къеупщӏат ихьрам ит цӏыхум хьэж ищӏу. Ауэдэм къащэкӏуа гуэр къыхуахьащ. Езым къищэкӏуаӏым, атӏэ зыгуэрым къищэкӏуауэ къыхуахьащ. Ар ишх хъуну, жари къоупщӏ. Ара лӏо жиӏэрэ Аӏишэ? Махуэ бжыгъэ хъууращ жиӏа хьэжыр. Кӏэщӏ дыдэ, еухри йожьэж. Аращи, умышхым нэхъыфӏщ жиӏа. Шэч щыхэлъкӏэ, гурыщхъуэ щыткӏэ, цӏыхум езым къимыщэкӏуами, а къащэкӏуам зымыдэ щӏэныгъэлӏхэр щыӏэщ. Аращи, шэчыр къэгъанэ, жерикӏи. Мыткӏэ тӏэкӏу нэхъ кууэ дыхыхьэнзи, мис а щӏэныгъэлӏхэр щызэтемыхуэм и дей, зым хьэлэл жиӏэу, зым хьэрэм жиӏэу, зым хъунущ жиӏэу, зым хъунукъым жиӏэу, мис апхуэдэу щыщытым и дей, шэч нэхъ зыхэмылъыр, мис абы утетын папщӏэ, мис а щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум къыдэхъуа Зэтемыхуэныгъэми укъыхэкӏын папщӏэ нэхъ ткӏийр зэщӏрэ. Нэхъ ткӏийр къапщтэмэ, нэхъыфӏщ жызыӏэ щыӏэ ауэдэм и дей. Нэхъ ткӏийуэ ӏуэхум бгъэдыхьэр. Ауэ ар дауикӏи ауэдуи сыт щыгъуи щыткъым, атӏэ ари тӏэкӏу зэхэхауэ, зэщхьэщыхауэ щытын хуей. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым къыбгъэдэкӏауэ ухуитщ жиӏэу зыгуэр къэкӏуауэ щытмэ, а хуитыныгъэр Мо щӏэныгъэлӏым лъэмыӏэса зэрылъэмыӏэсам ипкъ иткӏэ абы игъэткӏияуэ щытмэ, уэ а ткӏиигъэр къапщтэкӏэ а зыхуэжыхуэтӏа ӏуэхум ӏуэхур къохъулӏэнукъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэзым цӏыхур тету нэмэзым теува иужькӏэ нэхъ гурыщхъуэ къихьу мэхъу дэ цӏыхум, си андезым зыгуэр къыщыщӏауэ пӏэрэ жиӏэу. Ауэдизкӏэ шейтӏаныр мэгузавэ, абы андезыншэу нэмэз езгъэщӏынкъым, жерикӏи къеныкъуэкъуу щӏедзэ. Мис ауэдэм и дей абы теухуауэ къокӏуэ. Шэч лъэпкъ къимыхьыжу мыхъуауэ къытремыкӏ нэмэзым, жерикӏи хьэдис къокӏуэ. Аращи, ауэдэ хьэдис щыӏэу сэ а шэчым пэжыжьэ сыхъунщ жыпӏэу нэмэзым укъытекӏ хъунукъым. Атӏэ зытещӏыхьыныр а хьэдисым къыщыкӏуара. Мис ауэдурэ сытми тӏэкӏу тыншкъым мыр. Мыткӏэ мис а муэдэ цӏыхуфӏхэр, имамышхуэхэр, цӏыхушхуэхэр муэдурэ зыхуэсакъыжу щытащ жыхуэтӏар. Мис абыхэм дэ зедгъэщхьын папщӏэ, абыхэм я. Дуней тетыкӏэ диӏэн папщӏэ, дэри тӏэкӏу нэхъ дыпэгъунэгъуу дыщытын хуей. Амырамэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ хьэрэмым дыхэӏэбэу, хьэрэмыр тшхыуэ, сэ сщӏэрэ мыхъун къытӏэщӏэщӏу. Ауэ зыщӏыпӏэ дей нэсу щытмэ, ауэдэ ӏуэху цӏыкӏухэми дыхуэсакъ хуэдэу зытщӏу щыщытмэ, абы сыт къикӏыр? Ди ӏуэхур фэрыщӏагъыурэ, зэгъэндзэкӏауэрэ, зэмыфэгъуу дыпсэууэрэ. Аращи, цӏыхум и дуней тетыкӏэм елъыта ауэдэ ӏуэхухэр зыхилъхьэнрэ зыхимылъхьэнрэ теухуауэ. Ибн Умар радиаллаху анху Ирак лъэныкъуэмкӏэ къикӏри, Зыгуэр, зыгуэрым зыкъыхуигъэзауэ щыта. Аргъуейм и лъыр, аргъуей букӏ хъуну жерикӏи. Ар хьэжым дей е нэгъуэщӏ сэ сщӏэрэ аргъуей и лъыр цӏыхум зыгуэркӏэ къылъыӏэсамэ, ар пкӏэрылъу нэмэз пщӏы хъуну жиӏэу нэгъуэщӏу сытми, абы щӏэупщӏа сытми, аргъуей букӏ хъуну жерикӏи. Арати, къэгубжьауэ щыта Ибн Умар. Ибн Умар гулъытэ иӏэу щыта. Еплъыт жиӏамэ, аргъуей букӏ хъуну жиӏэу мы къызэупщӏым. Мыхэм жиӏа Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и къуэр яукӏащ жиӏам. Зи гугъу ищӏыр хэт? Хьусейн. Хьусейн зыукӏар аргъуейм аргъуей букӏ хъуну жери къызоупщӏ жерикӏи. Мис ар, мис абы щыщура лъэныкъуэкӏэ мыхъумыщӏэ куэду хэлъу, ауэ ӏуэху цӏыкӏухэм щӏоупщӏэ, ар зэгъэндзэкӏауэра ауэдэ цӏыхум. Абы ещхь зы зыгуэр щӏэныгъэлӏ гуэр къеупщӏат. Ди анэм уи щхьэгъусэм мы цӏыхубзым убгъэдэсыну сыарэзыӏым, ар игъэкӏыж жери къызжеӏэ, жери. Лӏо жриӏа уи анэм едаӏуэ жиӏа? Жриӏа мис мыра? Сыт хуэдэ ӏуэху теухуауи и анэм едаӏуэу щыту щытмэ, жиӏа а цӏыхур? Еуэ, жи зыхуэгъази жиӏэ. А закъуэм фӏэкӏа къэмынэжауэ а и щхьэгъусэр иригъэкӏыжыным теухуауэ абыкӏи едэӏуэжыну а зыр къэнэжауэ щытмэ, ирыредаӏуэ, жиӏа. Амырамэ, Пцӏыщ жиӏа абы жиӏэр, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ тэмэмым. Амырауэ сэ сщӏэрэ и анэм икӏи жьэхэлъ, икӏи нэгъуэщӏ зыгуэрхэр пидзыжу. Ауэдэу щыт пэтрэ модежым дей къосри, уи щхьэгъусэр игъэкӏыж зэрыжиӏам щхьа и анэм едэӏуэн хуейуэ къыщыхъужат. Модрейхэм дей уемыдаӏуэми хъуну, узыхуей пщӏэ хъуну. Мис ари зэгъэндзэкӏа бгъэдыхьэкӏэхэм ящыщщ. Абы ещхь сэ имам Ахьмэд къыбгъэдэкӏауэ къаӏуэтэжар. Ди адэм уи уи фызыр, уи щхьэгъусэр егъэкӏыж жери, къызоныкъуэкъу жери, Еупщӏауэ щыта изгъэкӏыжыну жери. Хьэуэ иумыгъэкӏыж жиӏа уи адэм зэрыжиӏа къудейм щхьа иумыгъэкӏыж жиӏа. Сыт щхьа Умар ауэдэу и къуэр щӏэупщӏэри, Умар зэрыжиӏэм хуэдэу щӏы уи адэм едаӏуэ жери къыжраӏатэӏэ жерикӏи, еджа гуэр хъунт щӏэупщӏэр. Лӏо къыжриӏа? Абыи ара абдежым дей и акъылыр зытриухуэжурэ, уи адэр Умар хуэдэу дунейм тету щытмэ, едаӏуэ-тӏэ, жиӏа. Едаӏуэ. Мис ари ара, мис а зэмыфэгъуу ущымыт жиӏэурэ, зыщӏыпӏэ дей нэсу щытмэ, папэ, мамэ жыпӏэу, ахэм пэпщӏ щымыӏэ хуэдэу зыпщӏу, ауэ нэгъуэщӏыпӏэ дей ахэр къыпфӏэмыӏуэхуу. Абы зэреджэр аль-уэрэ аль-барид зыхужаӏэра, аль-барид. Ауэ цӏыхур зыщӏыпӏэ нэсауэ щыщытмэ, хъарзынэ. Зэпӏэзэрыту щыщытмэ, хъарзынэ, ауэдэхэр хэлъу щытмэ. А имам Ахьмэд дыдэ и дей цӏыхубз гуэр къэкӏуауэ щыта. Мыпхуэдэу зыгуэр, зыгуэр яду сэ сщӏэрэ, мис ауэдэу арат абы и лэжьыгъэри. Жэщым мазэ нэхукӏэ щыд къохъу жиӏа. Зэми нэхуу щыд къохъу жиӏа. Дыгъэ нэху щыӏэу. Аитӏур. Зэуасэу тщэну жери йоупщӏ. Хьэмэрэ щхьэхуэу яхуэтщӏыну жери. Арати, игъэщӏэгъуа сыт мыхэм щхьэ фыщӏэупщӏэну, мыхэм щхьэ ди щхьэ бгъэузрэ жиӏэ хуэдэу. Арати, иужькӏэ щӏэупщӏэжри, хэт ар абы къыщӏэупщӏа жери. Мыуэдэм и шыпхъущ ар икӏи Бишр аль-Хафи жери. Арауэ щытмэ, абы нэгъуэщӏ жиӏа жиӏэн хуейр. А жэщым вдамрэ махуэм вдамрэ зэхуэдэ жиӏа? Хьэуэ жиӏа, тӏэкӏунитӏэ щхьэщокӏ. А махуэм ддар нэхъ екӏу мэхъу, а жэщым нэхъ. Нтӏэ жиӏа, зэхуэдэ уасэкӏэ фымыщэ. Фэ фэ унагъуэ псоми фарищапхъэщ, жиӏа. А хъыбарыр нэгъуэщӏ зыгуэр къэӏуэтэжыкӏи иӏэщ абы. Жэщым дэ уэздыгъэхэр я мащӏэу щыта япэм. Дэ уэздыгъэ диӏэӏыми, жиӏа, жэщым къэралым и цӏыхухэр а къэралхъумэ, зэщэ къалэхъумэхэр щыблэкӏкӏэ мафӏэ яӏыгъыу блокӏри, жиӏа, абы я мафӏэ яӏыгъымкӏэ къагъэунэхуар къэдгъэсэбэпу дыдэ хъуну, жиӏа зыгуэр. Ар икӏи ауэдэ дыдэу щӏэупщӏэжри, фэрауэ щытмэ, фэ фыдей щыхъунукъым, жиӏа. Ауэ зэгъэндзэкӏам и ӏуэхур нэгъуэщӏ. Зэгъэндзэкӏар Ибн аль-Къайим зэрыжиӏауэ, фадэм щыщу зы тӏэкӏуэпс сэ щыгъыным лъэӏэса е нэгъуэщӏыпӏэ дей теткӏуауэ илъагъуу щытмэ, къащтэу, жи. Е мис а шылэ жыхуаӏэр, шелк жыхужаӏэм хуэдэ гуэркӏэ дауэ зыгуэр е щхьэнтэм еӏусэну, лъэӏэсыну, абы щышынэу, жи. Ауэ и бзэгур гъибэкӏэ, нэмимэкӏэ, цӏыхум хуэпсэлъэнкӏэ, бзэгу зехьэнкӏэ, цӏыхухэм, цӏыхум я щӏыхьым, я щӏыхьым лъэӏэсынкӏэ ар зыкӏи къыфӏэмыӏуэхуу, жи. Ар зыкӏи къыфӏэмыӏуэхуу. Мис ари а зэгъэндзэкӏахэм щыщщ. Ибн Таймии къыхегъэщ ар дыдэр. Ауэ нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ щапхъэу. Дэ лей зезыхьэхэм дахыхьэнукъым, ӏуэху гуэри ядэтщӏэнукъым, е бидгьэ зыхэлъхэм дабгъэдыхьэнукъым, зыри ядэтщӏэнукъым, жаӏэу. Абыкӏэ егъэлеяуэ зыхуэсакъыжхэу, ауэ мыдкӏэ занщӏэу я пщэм дэлъ гуэр фэрд гӏейну е фэрд кифаю щыт ӏуэхугъуэхэм теухуауэ ар къафӏэмыӏуэхуу, псалъэм и хьэтыркӏэ ӏыхьлыгъэ, благъагъэ теухуауэ хьэкъ щыӏэр, гъунэгъу хьэкъым теухуауэ, тхьэмыщкӏэм и хьэкъым теухуауэ, ныбжьэгъум и хьэкъым теухуауэ, зеиншэм и хьэкъым теухуауэ, гъуэгурыкӏуэм и хьэкъым теухуауэ, дэтхэнэ муслъымэнми и хьэкъ теухуауэ. Мис ауэдурэ ахэм теухуауэ зыхуэсакъыжым, жи, ауэ хэхауэ зыгуэр хеубыдыкӏри, зыхуэсакъыну, зыхуэсакъыжыну мис абыкӏэ йоувыкӏ. Ар а хъэуаридж, хъариджит, рауафид, мис а шиит, муӏтэзилэ, муӏтэзилит зыхужаӏэхэм я тхьэшынагъэ нэпцӏ яхэлъхэм нэхъ ещхьщ. Ахэм я ӏуэхур иужькӏэ зыхуэкӏуари фощӏэ. Абыхэм ӏуэху ядэтщӏэнукъым, абыхэм нэмэз ядэтщӏынукъым, абыхэм я мэжджытым дыщӏыхьэнукъым, абыхэм сытми зыкӏи дабгъэдыхьэнукъым жызыӏэм, мис ауэдурэ зыгуэр къигъанэ хуэдэу, зыгуэрым хуэсакъ хуэдэурэ, езым и пщэ дэлъ къалэнышхуэ къыщигъанэ къохъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ жэмыхьэту нэмэзыр пщӏыныр ар къалэн, джумыӏэ пщӏыныр ар къалэнышхуэ. Ауэ мис мобдеж шэч гуэр, шэч гуэр зыхэлъым зыкӏэрищӏауэ, и ӏуэхум и пэжыпӏэри и кӏэм нимыгъэсауэ, езым и къалэныр къегъанэ, пщэдей жэуап зэрихьыну. Нэгъуэщӏ щапхъэ иджыри а зэмыфэгъум щыщу. Мис ауэдэу цӏыхум я мылъкур яфӏешх, сэ сщӏэрэ, игъэлэжьамэ, я хьэкъыр яритыж, е нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ сэ сщӏэрэ. Ауэ зыщӏыпӏэ носри, псалъэм и хьэтыркӏэ мэжджытым къыщӏыхьа. Мэжджытым телефоныр абдежым дей кърихрэ, мис а зарядкэр. Зарядить сщӏыну, сщӏы хъуну жери щӏоупщӏэ. Моуэдэу щытым. Ар абдежым дей зарядить щищӏу щытмэ, сыт хуэдиз абы мылъкуу кӏуэнур? Зыгуэркӏэ ар хьэрэму къыдощтэри. Мащӏэ дыдэ. Ауэ мыдрей лъэныкъуэкӏэ мин бжыгъэкӏэ, миллион бжыгъэкӏэ цӏыхум яфӏишхми, ар мэхъу. Мы ӏуэхур уеблэмэ уэсуэсэ зыхужаӏэм щынэс щыӏэ. Уэсуэсэр сыт? А? Къеӏущащэурэ, ауэ дауэдэу къызэреӏущащ? А? Ищӏа ауэдэу къытригъэзэжу, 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 и гур мызагъэу, и гур мызагъэу. Мис ар, ар нэгъуэщӏ, дэ дызыхэтыраӏым ар. Дэ дызыхэтыр къыхуриджэкъым абы. Абы и щапхъэ псалъэм и хьэтыркӏэ къалэшхуэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, мис Налшык къалэ къащти. Налшык къалэ дэс хъыджэбз къэсшэнукъым, жи сэ. Сыт щхьэкӏэ? Сэркӏэ хьэрэму зыгуэр яхэтынкӏэ хъунущ, жи абы. Аращи, абы сыкъелын щхьэ псоми, псори къэзгъэнэнущ. Мис ар сыт зиӏысыр? Мис ар мис а уэсуэсэм щыщура, зыми щымыщу трищӏыхьура. Е псалъэм и хьэтыркӏэ губгъуэм ит, зыщӏыпӏэ дей псы итщ. А псы итыр Зыгуэркӏэ зыгуэр хэхуагъэнкӏэри хъуну, нэгъуэщӏынкӏэри хъуну сыт жиӏэурэ, мис апхуэдэурэ уэсуэсэм зрегъэукӏри, абыкӏэ андез къимыщтэу тэеммумкӏэ къещтэ, псалъэм и хьэтыркӏэ. Ар тэмэм? Ари тэмэм, мис ари а уэсуэсэм щыщура. Е щыгъын теухуауэ икӏи ищӏам нэгъуэщӏым, ауэ гурыщхъуэ и гум илъщ, мыбы зыгуэр къылъэӏэсагъэнкӏэри хъуну, зыгуэр кӏэрылъынкӏэри хъунущ жиӏэу. Мис ари уэсуэсэм щыщура. Мис абы и щапхъэу Аль-Джуэйни жери щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа, абы къеупщӏахэт мыуэду щыгъыныщӏэ къащэхури, а щыгъыныщӏэ къащэхуар ямыжьыщӏауэ зыщатӏагъэкъым, жери. Ар сыт къызыхахыр? жери. Ар къызыхахыр а щыгъыныр дэ щадкӏэ, щагъэхьэзыркӏэ, ӏэджэми сытми блокӏт ар. Ар щӏым хадзэри, а хадзар, а зыхадза щӏыми фӏей гуэрхэри абдеж щылъынкӏэ хъун, къыкӏэрыпщӏэнкӏэри хъун, абы щыщ гуэр къыкӏэрынауэ щытынкӏэ хъунущ ар икӏи, мис абы къыхахыу яжьыщӏыжурэ сытми. Арати, шхыдауэ щыта Аль-Джуэйни, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэр хъэуариджхэращ жери икӏи, хъариджит бгъэдыхьэкӏэщ жиӏа ар. Ахэр къыпфӏэӏуэхун хуейр къафӏэмыӏуэхуу, къыпфӏэмыӏуэхун хуейр къафӏэӏуэхуу мис апхуэдэу Алыхьым ищӏа жиӏа ахэр. Фэри аращ жиӏа иджыту къыфщыщӏыр. Ауэдэ цӏыхур бегъымбарми алейхи сэлату уэсселам, сэхьабэхэми абы иужькӏэ къэкӏуэжа щӏэныгъэлӏхэми фэ фщӏэр тэмэмкъым жиӏэуращ. Абы щытмэ, ахэм я зэманым ауэдэ дыдэущ я щыгъыныр зэрагъэхьэзыру щытар, ауэ апхуэдэу яжьыщӏыжу щытакъым, жери. Нэгъуэщӏ зы гуп щӏакхъуэ яшха иужькӏэ я жьэм псы щыдагъэжыхьыжын хуейуэ къащыхъут, ӏэмал имыӏэу. Сыт ар къызыхэфхыр, жери щыщӏэупщӏэм, щӏакхъуэ-тӏэ япэм иджыстуи ауэдэ гуэр щыӏэ хъун. ӏэщ, ӏэщышхуэ зыщӏыр, шыми, шыдми, нэгъуэщӏми, махъшэми, ар хэту яут мыстыжу щыта, къыщӏэлъэлъын щхьа. Я хьэж нэгъуэщӏ абы ипэкӏи а ӏэщыр абы хыхьу щыта. Аращи, ар абы щыхыхьакӏэ, абы зыгуэр къыкӏэрыхуауэ, ар мобы хихьауэ, абы щыщ гуэр къэнауэ щытынкӏэ хъунущ ар икӏи, мис ара я жьэм псы щӏыдагъэжыхьыжтэр. Арати, ар икӏи япэ ита имамхэм я хабзэу щытакъым, ар егъэлеиныгъэщ, жери жиӏа щӏэныгъэлӏым. Абы ещхь си гугъэщ дэ адыгэми диӏэщ, ар куэд щӏауэ щӏоупщӏэ цӏыхухэри. Джэдыр псывэм хомылъхьэ ипэкӏэ, япэщӏыкӏэ цыр тепчу, итӏанэ псывэм хэплъхьэ хъунуращ, жаӏэу. Фызэрихьэлӏа ауэдэ? Е и кӏуэцӏыр, нтӏэ, и кӏуэцӏыр къипхын хуей псывэм хомылъхьэ ипэкӏэ жаӏэу. Гъэщӏэгъуэныр абы щӏэупщӏэхэм нэмэз зымыщӏ куэд щӏоупщӏэ абы. Нтӏэ, мэгузавэхэр. Ауэдизкӏэ я кӏуэцӏым хьэрэм гуэр ехын теухуауэ. Ар абы щыщщ а иджыпсту жытӏам. Федгъэзэша? Тӏэкӏу, тӏэкӏу пытщэжын-тӏэ. А хьэдисым и къыжыӏыкӏэ, и къаӏуэтэжыкӏэхэм ящыщщ зы. ӏуэхур фӏыуэ щытмэ, цӏыхум и гур мамыру щытщ, ӏуэхур ӏейуэ щытмэ, и гум зридзу мэхъу жытӏэри, ауэдэ щыӏэ щытатэкъэ. Мис ари зэрызэхагъэкӏхэм ящыщщ. Ауэ дауикӏи цӏыху къэскӏэ гу зырыз яӏэ. Зыри къызыфӏэмыӏуэху гу щыӏэ. А хьэрэм нэхъ ӏей дыдэуи, абы теухуауи и гур загъэу къыфӏэмыӏуэхуу ар зышхыни зэхьэлӏэни щыӏэ. Ауэ мыбы зи гугъу ищӏыр цӏыху зэтетра, ӏиман бгъэдэлъу зыхуэсакъыжу щыт цӏыхура. Мис ауэдэм и гум трищӏыхь хъуну. Мыбдеж зы щапхъэ гъэщӏэгъуэн. Башир ибн Ка'б жерикӏи, Къурӏэным ит аят Аль-Мулк сурэм, Фамшу фи манакибиха жерикӏи. Манакибхэм дей къыщыфкӏухь жиӏэура абы къикӏыр. Манакибхэм дей къыщыфкӏухь жиӏэура. Абы щыгъуэ абы я зэманым пщылӏ, пщылӏхэр щыӏэт, пщылӏ хъыджэбз, пщылӏ цӏыхубз иӏэти. А манакиб жиӏэ псалъэм къикӏыр пщӏэуэ щытмэ, иджыту щыщӏэдзауэ ущхьэхуитщ, жери жриӏа. Арати, манакибым къикӏыр джабэхэр жиӏэуращ жиӏа. Бгыхэр, джабэхэр. Арати, и нэгум зыгуэр къиуам хуэдэу къыщыхъуа, жи мобы. Пэжым техуат мо. Сэ къэбгъэсыжащ, жери. Иутӏыпщыжыну хуейтэкъым мобы. Арати, щӏэупщӏу щӏидза. Мис иджысту тӏэлакъ къызэт, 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 жари, зэрырагъэтри итӏанэ хъуауэ пӏэрэ, хъуауэ пӏэрэ, хъуауэ пӏэрэ, жари дэт щӏоупщӏэ. Щӏэупщӏу щӏидза. Хэти муэду щӏы къыжриӏэт, хэти нэгъуэщӏ къыжриӏэт. Арати, Абу Дэрда и дей кӏуэри, абы бгъэдилъхьэри мо хьэдисыр къыжриӏа. Фӏым теухуауэ цӏыхум и гур мамыру щытщ, ӏейм теухуауэ и гум зредзэри, мыбы шэч хэлъщи, мыр къэгъани нэхъыфӏщ, жери къыжриӏа ӏуэху. Мыкӏэ нэгъуэщӏ къаӏуэтэжыкӏэ иджыри. Пэжыр, пэжым теухуауэ гур мамыру щытщ, пцӏым теухуауэ гум зредзэ, жери икӏи. Мис ар икӏи зэрызэхагъэкӏым щыщщ. Нэгъуэщӏ хьэдиси зэхэфха хъун, хэт сыт жимыӏами, уи гум зэ ечэнджэщыж, жери икӏи. Хэт сыт жимыӏами, уи гум зэ ечэнджэщыж. Аращи, пэжыр цӏыху губзыгъэхэм и дей наӏуэу щытщ, абыкӏэ зэхагъэкӏыф ӏуэху. Ауэдэ дыдэуи пцӏыри ара. Бегъымбар алейхи сэлату уэсэлам зэрыцӏыху пэжыр къызэращӏар дауэдэу? Ауэдэ зыгуэру. Цӏыху губзыгъэхэм къагурыӏуа ар зэрыпэжыр, абы жиӏэр, а къихьари зэрыпэжыр. Мыкӏэ ди бегъымбарщ жаӏэу къэунэхуахэм, мис а Мусайлимэ хуэдэу, ахэр зэрыпцӏыупсыр къагурыӏуа, зызэращӏхэмкӏэ жаӏэхэм тещӏыхьауэ. Амр ибн аль-Ас иджыри диныр къимыщтэ ипэкӏэ а Мусайлимэм хуэзати, мыдэ къедаӏуэт, жиӏа сэ мы къысхуеххэм, сэ къысхуэкӏуэхэм, жерикӏи, Я уэбр, я уэбр, лэкэ ӏузунанин уэ садр, уэ иннэкэ лэта'лэму я Амр, жиӏэу. Рыкӏэ иухыурэ къыхуеджа зыгуэр. Уэбр жиӏэу щытмэ, дзыгъуэ лӏэужьыгъуэ гуэр сытми, дзыдзэ жыпӏэну. Мис абы теухуауэ зыгуэр зэхилъхьауэрат. Амр зыкъыхуегъазэри, уэри Амр къыбгуроӏуэ ар, жерикӏи. Арати, Амр-тӏэ цӏыху губзыгъэу щыта. Амр жиӏэр сыт? Сэ уэ узэрыпцӏыупсыр къызгуроӏуэм уэ, жиӏэт. Узэрыпцӏыупсыр. Иджыри диныр къимыщтауэ. Ара зыгуэрым щӏыжиӏэр, уи гумкӏэ егупсысыжи е уи нэгум къыщӏэгъэхьи, зы лъэныкъуэкӏэ зыр щыӏэу, абы и пхэнжыр мыдреймкӏэ щыӏэу, айтӏур зэхэпхыфу щытмэ, зэхэпхыфу щытмэ, уэ пэжымрэ пцӏымрэ пхузэхэдзу, мис ауэдэу аращ, жери. Лӏо и щапхъэу къихьыр. Мухьэммэд алейхи сэлату уэсэламыр къащти, жи, ар уи нэгу къыщӏэгъэхьи, жи, абы къихьа Къурӏэным къыщыкӏуам еплъыт, жи. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Иннэ фи хъэлкъи ссэмауати уэл ӏэрди уэ ихтилафи ллейл, уафэхэмрэ щӏылъэхэмрэ я къэгъэщӏыныгъэм, жэщымрэ махуэмрэ зэрахъуэжым, мыдкӏэ тенджызым тета кхъухьым сэбэпынагъ цӏыхум къахуихьу абы тетым, жиӏэурэ, мис дахэурэ макӏуэ аятыр. Иджы абы и пхэнжри уи нэгу къыщӏэгъэхьэ, жи. Хэт? Мис а Мусэйлимэ дыдэр, абы итха жиӏахэр. Ухэплъэжу щытмэ, губзыгъагъэ зыхэлъ зыри жиӏакъым абы. Мис иджысту а усакӏуэхэм нэхъыбэу лъагъуныгъэти нэгъуэщӏти жаӏэу. Мыр абы фӏэӏэбыкӏыжри напэншагъэхэр жиӏэу щыта. Мис абы жиӏам къеджи, жи, аитӏур зэгъапщи, абы иужькӏэ аитӏур бегъымбарым бегъымбарымрэ зэхэбгъэзэрыхьынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Къурӏэныр, жи, зэгъэпэщауэ, зэкӏужу, хьэлэмэту зэхэтщ, гум къыкӏэрыпщӏу, жи, тхьэкӏумэми щабэу къихьу. Ауэ модрейм жиӏар зэхэзэрыхьауэ, тхьэкӏумэми тхьэкӏумэри иуӏуу, мис апхуэдэу щытщ, жери, жи. Ари аращ. Сытми, къыщыщӏэддзам дыхуэкӏуэжынщи, мы хьэдисым дэ къыдгуригъэӏуэну зыхуейр ди гъащӏэр зэгъэзэхуауэ, гурыщхъуэм темыщӏыхьауэ, атӏэ лъэбакъуэ тчы дыздэбакъуэр тщӏэжу, дызытеувэр тщӏэжу, мис апхуэдэу дыщигъэтыну ара? Ар зы. Мыдкӏэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр псэлъэкӏэ дахэ иӏэу, и псалъэр кӏэщӏ пэтрэ куэд къиубыду, куэд къызэщӏиубыдэу зэрыщытар. Шэч зыхэмылъыр, шэч зыхэлъыр къэгъани, шэч зыхэмылъыр къащтэ жыхуиӏэ, мы гъащӏэ псори къызэреубыд къапщтэу щытмэ, пщэдджыжьым укъыщӏэкӏрэ пщыхьэщхьэм ущӏыхьэжыхукӏэ дэнэ деи къыпхуэгъэсэбэпыну ар, уэрамыщхьэми. Иджысту сэ сынывэупщӏын. Гъуэгум утет, машинэм уисщ. Ауэдэм и дей сыт абы и щапхъэр? Мыбы шэч хэлъщи, мыр умыщӏэ, жыпӏэу сыт нэхъ фигу къэкӏыр? Модэу хъункӏэ хъун, модэу хъункӏэ хъун жыпӏэу. Дауэ жиӏа? Аха, мис ар, светофорым и дей. Лӏо зэреджэ светофорым адыгэбзэкӏэ? Гъуэжьыр къэблэжа, абы иужькӏэ плъыжьыр къыкӏэлъыкӏуэну. Уэ уикӏыфынкӏэри хъун, уимыкӏыфынкӏэ хъун. Шэчым укъелын папщӏэ лӏо пщӏэн хуейр? Укъэувыӏэн хуей. Дауикӏи уи щӏыбагъым дэтми зэ уеплъыжын хуейт. Иджыри сыт? А, машинэ-тӏэ укъыпежэкӏыну япэ уищыну ухуей. Адэкӏэ а кӏыхьу итхъар иӏэ. Абы унэсынкӏэри хъун, унэмысынкӏэри хъун. Ауэ а кӏыхьу щӏитхъар абы утехьэ мыхъунураӏым, атӏэ адэкӏэ къакӏуэ цӏыху гуэрым зэран ухуэхъункӏэ зэрыхъунурази, мис абы сынэсыну пӏэрэ, сынэмысыну пӏэрэ щыжыпӏэм и дей шэч зыхэлъыр къэбгъэнэн хуейуэра. Сыт иджыри фэ щапхъэ ӏэджи фщӏэуэ къыщӏэкӏын фымыгъэзащӏэм иджи? А, сыт? Машинэр къа... А езы зэпрыкӏыра жыхуэпӏэр? Ахэм нэгъуэщӏ хъыбар зэб я хъыбар. Ари ар дыдэращ. Ара нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Мыр ауэ сытми икӏи псалъэ къудейуэ къэмынэу ди гъащӏэм щыщ зыщӏыфын Алыхьым дищӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил гьалэмин.